Now we check rotation. 好，现在开始转动了，极限化。She can't fold anymore. 到 She 最 can't 后 fold. 最后的时候就不行了啊？为什么呢？不太好出水，就是说这个转动在做的时候，前面两种是能够相对分解的，当你转动到最后真的错到很离谱的时候，跟不了。So if I dance slowly, 如果一个是一起合作的话，这个事儿就不太公平，也不太容易形成。because now I'm responsible not only for my balance, but also for her balance, also for her feet. 重点就来了，这时候我们双人合作的关系不再是为我一个人服务，而是为了彼此啊，要考虑他的重心，考虑他的脚在哪里。How to put the person out of balance? 如果你怎么样让一个人没有平衡？ You see? Immediately, if I push your shoulders 如果说 out of balance. 肩膀的话，它就站不稳，就没有平衡。 So the rule is, 这个规矩啊， when I make a step, 当我 maximum I can turn 45 degrees. 就是在这个规矩怎么听好了，在这里重点。当我把脚步打开之后，或者做一个步伐，我可以最大化的做45度。 If I turn more, 做多了，那么就倒掉了。 she's out of 所 balance. 以说这个是最大化就是45 So 度。 as a man, I need to control the amount of rotation. This is the only one dimension which I have to control. 所以这是我必须要在这个转动之下要控制的东西，是唯一一个我相对来说要注 If 意 I arrive like this, I cannot move there. 所以说他就没有办法到这边啊。 If I want to turn more, I need to think before. 所以说，如果他想转更多，他要在思考，在这个转之前，在之前要思考，就要在这儿要思考，然后才可以到这儿。所以看到伊玛做了一个切换，看到他做了一个底盘的动作，是为什么要教大家注意底盘啊？不是光上身。 More rotation I have if she goes around me. 更多的是旋转他要做的 Like if I go to the promenade, PP. 啊。现在他要进去第四式了。 If I make like this, from here maximum I can make promenade there. 就是他从这个位置他能进 PP 的话，也就是这个斜角，他的左前方的斜角 If I do more, 倒掉了啊。如果他再多的话就倒掉了， so I need to think 再早一点。 when I replace the foot and where I replace the foot. 所以说他的脚要放在哪里，他怎么操作会做好。 If I want more, 以及放在哪？ I make step smaller and later. 所以说，如果说在这一瞬间上做，它要放小一点，还要晚一点。想做更多的话啊，还想做很多，要小一点步伐，晚一点的脚法，所以它就转多了。 Let's try that. 所以说在转的这个位置，接近360度，360度位置。300来度的位置啊。 是可以形成的，因为脚下的位置和脚下的时间，它制造了空间给女孩去做包抄。 Let's try one round, 360. 对，360度，直接从起始的位置到起始的位置，还是可以的。 So slow. First I show slowly. 所以它脚法要更小以及更慢，然后让你去包，还可以过得去。 Now if I show all together, 所以说它的右脚要仔细看右脚，要更小。 so I can manage. So you need to be careful in the last step. 我们只是要注意说，在最后的时候， If you turn till here, 那么就是回到那个。 maximum where I can make a step is here. 就是这个方向，因为它是左脚那个 If I 上 do step here, 那就把你是放飞了。 so the secret is last step where I replace. 所以它的左脚要进行一个包抄，好像画了一个小弧线，画了个小圆，半圆的感觉包 Now 抄， I have it. 然后再去注意一下伊玛的左侧身体、左侧胯的工作量，你会发现答案还不一样啊，不光是脚的包抄，这个善于发现细节啊，明白？明白吗？ Thank you very much. And now if I show all together.
The secret is last step where I replace.